Burya ngo ati bavuze ngo ati vyiza bimenya abantu beza, sinzi ko batubeshe. Ego, ngo ati no munsi tugomba tuyage ku bintu vyiza bishasha. Ego, ngo amakuru mashasha avuye kuri FFB Federal, mugane si Federal, ni Football Federation de Burundi. Ego, ngo amakuru mashasha kuri Intwari Stade. Ego, mbega ngo ati nibiki, ngo habaye iki kuwa kane? Ego, kurikirana ino video guhera ku mwanzo gushika ku mwisho ngo tumenye bishasha. Ego, nukuri ngo ati aho kuri ngira ko mvuga ngo ati mwiriwe mwake, kari kuri channel Dieudonne ND, akazina manye twa Nijimbere Dieudonne. Uri mushasha ntubagire kugira like, subscribe, comment. Utari mushasha nawe ntubagire kugira partage, ati rungikira mugenzi wawe kugira nawe ashobora kumenya ukuri. Ati ukuri aho kuri kuba nta handi naha nyene. Burya ngo ati Stade Intwari ibikorwa aho bigeze, ngo ati n'ahantu hashimishije, n'ahantu hameze neza. Ngo ati burya ngo ati mw'uwo mwaka wose maze bakiye aho bagize imyimenyerezo yo gukina n'ibindi bihugu, kugira gitangure kwakira imikino mpuzamahanga uko nuko. Ego, ngo ati haracari ibikorwa bimwe bimwe biriko birakogwa. Hariho ipica, iyi pica uriko uraraba, bariko barashiramwo intebe. Mugani izo ntebe ngo ati ntizisanzwe, ni intebe nyene z'abantu binywera agacupa, apana ngo amazi. Ego, mugani ngo ati no munsi ngo kuwa kane Stade Intwari yaragendewe n'umuntu yavuye muri FIFA yitwa ngo ati Muhammad, izina rya kabiri je ntaryo nzi. Ngo yaraje gusuzuma kibuga c'umupira ca Stade Intwari. Ngo ati ngo nivyone, nibwo bumenyi yifitiye, nibwo buhinga afise nya Muhammad bwo gusuzuma, aravye nyene ko bikwije ivyangombwa kugira ngo ati bishobore kwakira imikino mpuzamahanga vuba. Ntiwotangara ubonye cemerewe kwakira imikino mpuzamahanga. Mugani ngo ati naho FIFA yarungitse umuntu, ngo ati hariho iyindi ntuzenya, iyindi federation nyene ijanywe n'imipira yo muri Afrika yitwa ngo ati CAF, nayo nyene ngo izoshobora kuhishikira kugira ngo tirabe ko ibintu bimeze neza, kandi no kuraba ko ibintu byose biri ku murongo, ko ikibuga gikwije amategeko mpuzamakungu kugira ngo ati bakire imikino mpuzamahanga. Ego, burya ngo ati kuba Stade Intwari igeze ku rwego ugasanga haraza abantu kuza gusuzuma, FIFA na CAF gusuzuma ico kibuga c'umupira, ati ni ibintu bikomeye cyane kuva cubatswe. Ati ni ibintu vyiza kandi ibintu bishimishije, kubera burya ngo ati Stade Intwari yubatswe kugira ngo ishobore kwakira imikino mpuzamahanga, maze n'intamba mu rugamba zishobore gukina imuhira. Ego, FFB itubwira yuko FIFA yarungitse umuntu Muhammad aje gusuzuma ikibuga c'umupira kugira arabe ko coba gikwije ivyangombwa, hanyuma ibintu bigende neza, hanyuma Stade Intwari ishobore kwakira amahanga, imikino mpuzamahanga uko nuko. Hanyuma ngo biteze yuko CAF nayo nyene izorungika umuntu kugira nawe yirabire kubwiwe uko nuko. Bati ni ibintu vyiza. Ego, ngo tukunda agapira ko mu Burundi ntuzocigwe, ngo ati ni game ya mbere izobera kuri Stade Intwari. Ego, ngo ati ni ibintu bikomeye. Ndagusaba yuko wogirira aka video like, ukarungikira mugenzi wawe, cane cane ibyo yikundira agapira k'amaguru, yikundira ikipe. Nk'umunyarwanda yabivuze ngo ati yikundira ikipe aho umugwi wo mu Burundi, national football team yo mu Burundi, uko nuko, kugira nawe nyene ashobore kumenya bishasha aho ibikorwa bigeze, aho ibintu bigeze. Ego, ndakwibutsa kugira subscribe, ngo ati n'andi mavideo atandukanye araca ngaha kuri channel. Akazina kanje banyitwa Nijimbere Dieudonne. Tuzosubira kubona niyo twabonana.